Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ӟечбуресь! Ижкар вӧзын самолёт усён учырез эскерон ужъёс туннэ азьланьтӥськозы. Тодады вайтомы, шукрес учыр луиз валлян. Пилот но солэн дышетскисез бырыны шедизы. Капчи моторен самолёт омыре ӝутскиз валлян ӵукна Пирогурт аэродромысь. 2 час ортчыса усиз. Секыт учыр луэм интые соку ик вуизы катрадлыкез утисьёс. Та дыре эскеронъёс нуисько. Аэродром следствие мынон вакытлы пытсамын. Вераны кулэ, мимала гудырикошкон толэзе та аэропортысь ик самолётэн герӟаськем шуэрес учыр луиз вал. Туннэ пенсиос будозы. Ужъя одӥг но сизьым дасмос, мерлыко пенсиос 17 процентлы, нош одӥг пол сётӥськисез 5 процентлы йылоз. Удмуртиын та вакытлы 390 сюрс пала адямиос ужъя пенси басьто. Солэн шоро-куспо быдӟалаез луоз 11 200 манет. Мерлыко социальной пенсия басьто 40 сюрс пала улосчиосмы. Соослэн толэзьлы быдэ басьтоно уксёзылэн быдӟалаез 7712 манет луоз. Но пусйыны кулэ, котькуд пенси басьтӥсьлы будэтоно коньдонэз нимаз чоталозы. Каждый адямилэн будоз, индивидуально увеличениез луоз. Не ваньзылэн 11 200, а то ми доры тазьы приёме вуо и шуо, вот шуиды сыӵе цифраез, ваньмылы сётэ сомында. Кинлэн ке 100 манетлы со будоз, кинлэн ке 300 манетлы будоз. Каждыйлэн будоз аслаз, в зависимости, кыӵе размер соос басьто пенсизэ. Мае кизёд, сое ик аралод. Шаерысьтымы гурт возёсъёс понна кысык вакыт матэктэ. Ӝоген соос бусы ужъёссэс мытозы. Соосты ӟеч радъяны быгатэмен герӟаськемын, кыӵе ваньбур басьтозы сӥзьыл. Но уж азинлык ар ӵоже сюлмысь тыршемез кулэ каре. Кылсярысь, ӟеч кидысъёс дасян ласянь ик. 2006-тӥ арын 58 процентысен кутскыса, мийым соос 87 процентозь вуттэмын. Туэ ужпум пуктэмын кидысъёс 90 процентлэсь ятырез кондиционной луыны кулэ. Ми трос кенеше люкаллямы вань специалистъёсты, и соосын мероприятиос лэсьтӥм, кудзэ али быдэстыса быгатомы, ну, та нуналлы тани 91 процент луиз ни кидысъёсмы. Нош тулыс ужъёс кутскысозь где-то 20 нунал, может, кылиз на, но со куспын луоз на воштонъёс, басьтонъёс, умой кидысъёс, и соин ик малпаськом 96 котыре вуттом ик шуыса. Тужгес тазалыко но спортэн эшъяськись воспитательёс но покчиос Ижкарын уло. Та нуналъёсы 270-тӥ нылпи сад тазалыкез утёнлы сӥзем ӵошатсконын вормиз. Нылпи садын тазалыклы зэмзэ но бадӟым саклык висъяло. Арлы кык пол воспитательёс но нылпиос тазалыксэс эскерыны эмъяськонние ветло. Садикын ужась ӧнерчиос покчиос понна зарядкаос, урамын шудонъёс, бызьылонъёс радъяло. Бассейнзы но вань. Арнялы быдэ пиналъёс вуын эктонъёсты дышето, ӵошатсконъёсы пырисько. Милям садикын воспитательёсы и нылпиосы спортэн заниматься кариськомы, акваэробика милям вань, бассейн вань. Толалтэ куасъёсын бызьылӥськомы, пичиосыз, нылпиосыз пичиысен дышетӥськомы яратыны спортэз. Удмурт Кенеш огазеяськон кун кылъёс сярысь катэ воштонъёс пыртонэн герӟаськем ужпумъёсты сэрттон-пертчонзэ азьланьтэ. Удмурт кылэз одно ик дышетоно тодметъёс пӧлы пыртон сярысь ӵектослы Кун Кенешысь депутатъёс ваньмыз ик дур ӧз басьтэ. Соин ик Удмурт Кенеш та ужпум борды рос-просгес басьтӥськиз. Ми соослэн планазы кутэмын, но одно ик со юанэз рос-прос дасяны кулэ. Со калыкез дышетон сярысь, сяин ужпум медаз лу, а вань шуг-люко юанъёсыз вераськыны татын ӝӧк котырын. И трибуна сьӧрын потыса, отын уже нокыӵе юанъёсыз уд вошты. Пётр Ильич Чайковскийлы сӥзем 57-тӥез крезьгуро фестиваль толэзьлэсь кема кыстӥськоз. Со куспын элькунысь ёросъёсын но каръёсын 42 концерт ортчоз. Крезьгуро ужрад йылпумъяськоз 7-тӥ куартолэзе дано крезьгурчилэн вордскем нуналаз Воткинскысь музей-усадьбаын. Со сярысь ивортэмын вал фестивальлы сӥзем пресс-конференциын. Журналистъёсын пумиськылӥзы элькунысь культурая, печатья но иворъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Владимир Соловьёв но Удмурт кун филармонилэн кивалтӥсез Алексей Фомин. Ужрадэ вуылӥз Юргис Алексеев. Кылем арын фестивалез усьтыны вуылӥз быдэс дуннелы тодмо кырӟась Дмитрий Хворостовский. Но фестивалез радъясьёс верамъя, крезьгуро ужрад туэ но дано куноосын висъяськоз. Кылсярысь, фестивалез усьтонын одӥг сцена вылын шудозы кык тодмо пианистъёс Александр Гиндин но Борис Березовский. По России Березовский с Гиндиным вместе концерт, одӥг концерт но сётэмын ӧвӧл. Соос Москваын пумисько, Питерын пумисько, но из-за гастрольного графика соосыз ӵош туж секыт кыскыны. Милям луиз. Балетэз яратӥсьёс вуылыны быгатозы Пермысь операя но балетъя театрлэн спектакльёсаз. Нош симфония крезьгур чузъяськоз Татарстанысь оркестр быдэстэм улсын. Сравнить даже карыны, ӵошатыны асьмелэсь, соослэсь, чтобы асьме музыкантъёс тоже соослэсь мед дышетскоз, асьсэ творчествоен гинэ ик медаз выре, а мукет асьме бускель каръёслэсь, республикаослэсь коллективъёссэс учкыны, адӟыны, чакланы мед быгатозы шуыса. 57-тӥез крезьгуро фестиваль паськытгес но радъяськоз. Коллективъёс ёрос центръёсы но вуылозы. Кылсярысь, «Шулдыр ӝыт» ансамбль удмурт классик крезьгурез калык доры вуттоз. Дышем сямъя фестиваль сӥё-дано йылпумъяськоз крезьгурчилэн Воткинскысь музей-юртаз. Юргис Алексеев, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Пётр Ильич Чайковскийлэн шаераз нылпи творчествоез «Арни пилем» нимо Россия фестиваль-конкурс усьтӥськоз ини туннэ. Та вожвылъяськонэ арлы быдэ 2000 коллективъёс но шоркараос пырисько. Быгатонлыксэс возьматыны вуо Россиысь пӧртэм каръёсысь кырӟасьёс но эктӥсьёс. Фестиваль-конкурс улсын коллективъёслэн кивалтӥсьёссы понна мастер-классъёс луозы. Москваысь но Санкт-Петербургысь педагогъёс семинаръёс ортчытозы. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.